Haleluya. Ngiyababingelela abazalwane bonke ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. Haleluya. Engathi ngendlela enigcwele ngayo ngathi ngizothi ubaba ukhona naye lana. Inhliziyo yami besiba buhlungu kakhulu. Haleluya. Ubaba beka umuntu wabantu. Ubaba beka sishera kanye nani. But benasi isikhathi nathi. Ube street kithi. But ubesithanda kakhulu. Angazi ukuthi ubani nawo ozothi mangilele alwimpi zami spiritual, because sometimes mabeke aphuphile kanti nami ngibe ngiphuphile, bese yangibuza ukuthi uphupheni ekseni mhlambi, bese ngiyamtshela athi hayi ngiyibonile leyo nto. Kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu. Ubaba kashiyanga nje, ushiye noNkulunkulu, and simbonile uNkulunkulu kuye. Ubaba akakuphakamisanga ukuthi ugcotshiwe, ube umuntu kubantu, ubebathanda abantu. Ubaba usifundisile ukuthi kuyathandazwa, funda iBhayibheli, awucabangi iBhayibheli, uyalifunda iBhayibheli. Haleluya. Ngizomkhumbula ubaba, ngizomkhumbula in such a way that he was my friend for me, yabona, and ila bengikhala khona. Yes, umama wami siyakhuluma, but mina nobaba besiclose. And I think I was telling God ukuthi baba sengikhathele ukuthi bonke abasekhaya bashonele ezandleni zami. Ubhuti wami washonela kimi, ubaba yena wesike because bekangaguli, just ukuthi bekangafuni kesibhedlela. And he said, angiyi esibhedlela mina, angiyi esibhedlela. And then watshintsha condition. But I think peace sokusele thina ukuthi silwele ubuNkulunkulu kithi, azibonakalise uNkulunkulu kithi, ngoba unamandla uNkulunkulu futhi uyaphila uNkulunkulu. Ngiyabonga. Sibingelele somkhanda, indlu yasekhaya, kakhulukazi kundlunkulu wethu ma, abefundisi bonke nebandla lonke as a whole. Amen. Ngicabanga ukuthi okukhulu kimi okugcwele enhliziyweni ukubonga kuma na kubafowethu ukuthola iprivilege yokuseva ubaba ngo last minute. Ngibe nenhlanhla enkulu yokuthi ngibe uyena wokugcina oseduze kumseveni, kanti vele isikhathi sesisincane. Bakhona abafika kimi bathi sekusela ama crumbs, angiqoqisise kwezikamoya. Ngiwaqoqile lawo ma crumbs, ngathola ukuthi obhaskidi bagcwale baba u12. Ngizwile nalo okhona encwadini owake waqoqiswa, elithi iBhayibheli wakhothoza ensimini emva kwabavuni. Nami ngitholile iprivilege ma yokuqoqa, kanti uBoaz bese instructile ukuthi kukhona okuzosala, qoqisisa ngemumva. Ubaba ungikhumbuza ama character amabili eBhayibheli, kodwa ngicela nje ukukhotha eyi1 ngokum appreciate. Kunendoda eBhayibhelini ekuthiwa yake yaphuziswa upoison, kuthiwa iphika uKristu. Ayizange yamphika. Bayithatha bayikhipha amehlo. Bathi ayimphiki uKristo, ayizange yamphika. Bayithatha bayifaka edramini. Bayigingqela entabeni yasePatmos. Ayizange yamphika. Kodwa ithe mayifika phansi yakhahlela idrum. Yezwakala imemeza kakhulu ithi ngangikumoya. Kwakuwusuku lwenkosi. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha. Angazi noma uyayibona le ndoda engizama ukuyichaza ngoba nale ngiyibonile beyikhatha umlenze kodwa yathi ngikumoya. Baphinda kwenzeka umhlola wokuthathelwa umfowethu indodana yakhe yodwa, ngamuzwa ethi ngangikumoya. Baphinda bamzama walahlekelwa isight wangabe sabona, waqhubeka wathi ngangikumoya. Wahlala phansi ku-wheelchair wathi ngangikumoya. Uthe suka ekugcineni wangezwa kahle endlebeni, wafuna umuntu ozomchazela mexoxa naye, kodwa waqhubeka wathi ngangikumoya, kuwusuku lwenkosi. Kanjalo-ke somkhanda sithulale kahle, ngubo yengwe uhambe kahle mlotshwa. Siyabonga, sengibonga nokuthi ke ungishiye ungithole ngumhambi uma bese ungipha ikhaya. Amen. Ungcwele, ungcwele, ungcwele uThixo. Lesedi, please come forward, sis. Ngiyabulisa kuyinceku zonke zikaNkulunkulu. Ngibulise komama nobaba, intombi, insizwa, ingane zonke zikaSonto Sikole. Ngibulise kumndeni wonke wakaGumbi. Ngibulise kumndeni wonke wakaNgubeni. Ngibulise kumndeni wonke wakaNghawu, wakaMacangi, umndeni wonke wakaMchunu. Egameni leNkosi ethu Jesu sibulise kwi-office laka Arts and Culture kuyo yonke imeya yethu. Sanibonani basalwane. Ayibo, sanibonani bangcwele. Kunento engizama ukuyisusa, ngicela ukubolekela iy'nduku zikababa ukuze ngizokwazi ukuma. Awu haleluya. Sizobalekela kuwe sikhumbuzo themba lendalo yonke. Oh hallelujah. Ayibo hallelujah. Na hallelujah. Natshela makhelwane hayi kabi hallelujah. Amtshele hayi kabi hallelujah. Ay namtshele hayi kabi kodwa hallelujah. Bangcwele kunasisho esivamise ukusisho sithi tough times they don't last. Bangcwele siwumndeni sisiwami omdala uNomsa nomyeni wakhe kunye nendodakazi yami uLisedi kunye nomyeni wami uNghawu. We are here to tell you, Mama, we'll continue what we were doing and we will do it best. Number one, thank you. for being the woman that you are. Thank you for taking care ubaba ephila. Baba mbeka gqoka bazalwane. Baba mbeka swenka. Baba mbeka faka isicathulo esishayinayo uzibuke kuso. Afaka ama-crest band ubabami, afaka ubothayi ubabami. Babambe kahle every day, Monday to Monday he was wearing a white shirt. And that was all because of you. We honor you, ma'am. Abanye bebafisa yabona girl. Bazama. But you stood your ground. Umthandile ubaba wethu. You remained faithful. Wasikhulisa ehamba yoshumayela. Wamwashela engekho. Wamwashela ekhona. Wamwashela ephila. Wamwashela engesephila ngagula. You stood azange ucele nomuntu ukuthi kube khona umuntu ozokuncedisa ukayini impahla zakhe. Oh, what a woman that you are. Today I've got this thing of celebrating you, mama. As broken as I am, I ask uMoya oNgcwele ngisuka lapha phansi ukuthi baba, one intshumayelo abayigijimisayo la kulo TikTok, ungakhali phambi kwezitha zakho. Thandi. So one, I'm not going to cry. Ngiyala. Two, I need to celebrate you. Thank you. You've done it all at your level best. Bomgcokisa ngisho bekangasaboni kahle, bomgcokisa bekungazathi izinto uzikhethele yena man. There was no point or time where my dad came into a space where he was not representable. Thank you. Namhlanje sizobeka uchomi. Sizobeka impintshi yami. Sizobeka isithandwa sami. Sizobeka umhlaba wami. My dad was my world. My dad, as everybody has said, he made sure that he gives each and everyone love. But when it comes to us, he gave us the best love. He gave us the best time. He made sure that he makes time. Ngisho ekhathele. He likes to take his time. If uyamazi ubabGumbi, uma ummemile ebandleni lakho, into yokuqala uzothatha 10 minutes ukuphuma emotweni. Esethe phumile emotweni, angangena emoto enkonzweni. Andlule aye endlini encane. Esefikile endlini encane angangena enkonzweni. Andlula abulisa abantu. Hayi ngiyakubona. Hayi man, he took his time in everything that he does. I remember ngelinye ilanga unomsuthi baba phangisa uthi ngiyashesha nje. At that time he's walking like this. Ubetefa baba wami. Especially makhona mina noNoms. He knew ukuthi konke akufunayo uzokuthola. Baba, thank you for your love. Thank you ukuthi uNkulunkulu asikhethe sibe abantwana bakho. Thank you ukuthi embewini yakho kuphume mina uNomsa uSibusiso. Thank you for sharing your life with us. Thank you. for being a present father even though we were married. Still married. And you are still a father to even in our husbands. At some point besizizwa ngathi sesinesikhwele uthanda bona ukundlula thina. You will call them every time Ober. You will call my mom Vo. You will call uNomsa Sa. And you will call uLisedi Khulu. As you will call me Bobo, Mabong, Dwana. You showed us love. We've got no regrets. Thank you for the gift of ababhuti bethu. Bishop Nhlapo, Bishop Mkhawane, Bishop Dineka, Apostle Ngwale, Bishop Makam, and many more. Thank you for the brothers that Bishop Nkambule, that you have blessed us with. As it is cold outside, they made sure it is warm inside. For that, we are internally grateful for the gift that you have left us with esingabantwana bakho. Indeed, to me and my family, my mom and my sister, my husband and her husband and my nabantwana bethu, you are one in a million. Akekho ubaba onjengawe. Ubaba onesineke oxolelayo. Maye somkhando ubaba oxolela. I'm sorry, I can't address him yet as a past tense. I'm still dealing with that in my headspace. Ungabe usuthi kuyangithatha kusuyathi usibongile usukhonza egede ngikhonza uJesu njengenkosi nomsindisi. Akekho futhi omunye. Ububaba oxolelayo. You forgive. Nala bese ngithi khona ayi baba no. Azilime ziyetsheni. Asizibasele siphinde siyicimele. Kodwa you said forgive. That's one of the things that I will uphold in my life. Thank you for the ministries that you have blessed us with. Thank you for ordaining me into a pastoring. Thank you ukungifaka ukhololo nokungibusisa nokungi-ushera into the office that I am in. Thank you so much. Every time that you would say, I'm proud of you, Mafungas. Every time you would say, I'm proud of you, last born. It always hit because it was not ukuthi uyasihlekisa. It meant everything. Asiyazi le journey osiqalisa yona. Yintsha. We are expected ukuthi abanye bonyamalala. Sikulindele lokho. Kodwa sazi kahle ukuthi usibeke noJesu. And we will stand by him. uNkulunkulu anibusise bazalwane. Thank you for your love, the support and everything enenayenzela ubaba wethu. Uma ubaba bekathi uyakuthanda bekangakubhayizisi ubekutshela ngempela ngoba ekuthanda and he meant it. Uma athi uyakubona hayi ngoba bekakudlulisa ubesuke kubona ngempela. Uma ekubekezelela hayi ngoba bekudlulisa ubekubekezelela ngempela. uNkulunkulu womusa nibusise bazalwane silimele nakuba simila sazi kanjani lokhu kushaye phezulu kwamakhanda kodwa uJesu usayinkosi siyobalekela kuye. Sanibonani bazalwane.